Pagirumdum po sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamidi kan orasyo ang pirata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamidi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas ni ang sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asing ngunyan, namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Please be seated.
Ang sa tuya pong mga intensyones, iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot kan Martin's Pizza. Pasasalamat for all the blessings, dolot kan Makandog family. Pasasalamat man, dolot ni Miley Miraflor, asin dolot man kan Alpapara and Manata family. Mga special na intensyon, to pass the August 2025 Electrical Engineering Exam, dolot ni Ian R.J.B. Moran. For safety and good health, dolot kan Cristoles family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag. Sa kalag ni Valentino Sr., dolot ni Mr. and Mrs. Chris de Mesa and family. Sa kalag ni Vilma asin ni Arnaldo, dolot kan Makandog family. Sa kalag ni Teresita, dolot ni Jaime Moratalia and family. Sa kalag ni Luis, dolot kan Olagera family. Sa kalag ni Allen, Rene, and for all souls, dolot ni Joshua Santillan. Asin para sa kalag ni Arnel, dolot ni Jazlyn Operio. Ngunyan po, ika-21 Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagpuon. Sangarang ka Ama, sinaki, sing ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, sing katuninungan ni Yesu Cristo, kagurang nantang, pagkamot kan Dios, sin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontans na mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Dani Nibirin, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kahitasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kahitasan. Kamurawayan sa kahitasan. Asin sa dagat at tulinongan sa mga taong marayan mo. Inuumawi ka, inurugyaw mi ka, sinasamba pinapamurawan, pinapasalamatan mi ka. Ulikan dakula mo, kamurawayan. Ulikan dakula, kamurawayan. Kamurang na Diyos sa ating langit nun, Diyos amang makakamang. Kaguram na aking uklong Yesu Cristo, kaguram na Diyos Cordero kan Diyos, ating ka naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasala, kan kinaban ay raki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasala, kan kinaban akoan sa mong pakimahirap. Ikaw na nagtulugaw sa loob ka naman, ay raki kami. Kahit kasanan, kahit kasanan, kagurangan, ikasanaan mo rin pangalan ka. Yesu Cristo ay ba, ng Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kahitasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kahitasan. Kamurawayan sa kahitasan. Kamurawayan sa kahitasan. Mamibig kita. Ikaw, O Diyos, na nagandam para sa mga namumot sa imo kan mga dainay hiling nakarahayan. Pabulos sa ankaladman kan pagkamot mo sa samong mga puso. Tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos. Asin urog pa sa gabos. Magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmawot. Huli kay Yesu Cristo, kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahaday kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Si Jeremias, nagdudusa, hulita siya, nagtataram kan katotoohan ng Diyos. Minsan nga ni iyan nagpapadisganar sa iba. Alagad ang Diyos, nagpapadara nin tabang, na nagpapahiling na ang pagiging onesto asin kaimbodan dai nalilingawan. Himateo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa libro ni Propeta Jeremias. Nagsabi ang mga pinuno sa hade,
Ipagadan ining si Jeremias, ta pinapaluyan niya ang buot kan mga soldados na nawalat sa syudad na ini, saka ang bilog na banwaan. Sa pagparataram niya sa inda kan siring na mga bagay. Ang tawong ini mayo nin pakilabot na mapatuninong ang banwaan, kundi buot na mapakaraot. Nagsabi si Hading Sedecias, uya siya sa kamot nindo, tamayong maginibo ang hade laban sa indo. Kaya kinuaninda si Jeremias asin inapon sa bubon ni Melkias na aki kan hade sa looban kan gwardya. Itinuntun ninda si Jeremias sa mga pisi, ang bubon mayo nin tubig, kundi laboy sana, kaya nakalubong si Jeremias sa laboy. Nagluwas si Ebed-Melech sa harong kan hade, asin kinaulay an hade. Kagurangnan kong hade, maraot ang gibo kan mga lalaking ini ki Propeta Jeremias. Inaponinda siya sa bubon, magagadan siya duman sa gutom, tamayo na nin tinapay sa syudad. Nagtugon ang hade ki Ebed-Melech na Etiope na ansabi, mag-iba ka nin tulong-pulong lalaki, asin hawasan si Propeta Jeremias sa bubon, bago magadan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan madya sa pagtabang sako, Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. hinawas niya ako sa makatakot na kutkot, hale sa hararom na laboy. Mga bitis ko pinamugtak niya sa gapo, mga lakad ko sa iyang pinakusog. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Bagong awit itinukdo niya sako, sarong awit nin pag-umaw sa satuyang Diyos. Dakol ang makakahiling sa matatakot, asin magsasarig sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Paladan ang tawo na nagsasarig sa kagurangnan, na dai minaapil sa mapaabaw-abaw, sa mga nagsasamba sa mga Diyos-Diyos. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Maluya ako sa kadukha kagurangnan, alagad dai mo linilingawan, ika ang sakuyang tabang asin para ligtas, hare paghaloy o sakuyang Diyos. Kagurangnan, madya sa pagtabang sako. Sinasabihan kita na padagos na dumalagan sa pangapudan kan satong pagtubod. Paagi sa paghali ka nakakapaluway sa sato asin sa pagdayupot ki Jesus. Ang sa iyang halimbawa nagpapahiling sa sato kung paano magdadanay na makusog, dawa kung nagiging masakit ang buhay. Anikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa surat sa mga Hebreyo, mga tugang, huli ta napapalibutan kita nin siring kadakulang panganuron nin mga saksi, iapunta ang lambang gabat asin kasaklan na nakasabit sa to, asin matyaga kitang magdalagan sa karera na yaon sa atubangan. Anhiling ta sa pamayo asin kaglubos kan pagtubod, si Jesus, para sa kaugmaan na itinagama sa iya, nagtagal sa krus, pinabayaan ang kasusupgan, asin tuminukaw sa totoo kan trono kan Diyos. Huna-hunaon nindo ang nagtiyaga sa irarom kan siring na pagkontra sa iya kan mga parakasala, tanganing day kamo makapoy, tanawaran buot. Sa pakilaban sa kasalan, dai pa kamo nagtagal, sagkod na magpabulos nindugo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa aming mundo, Diyos na
sa kanbanal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamanayan sa imo Si Jesus nagsabi sa iya mga disipulos, nagdigdi ako sa pagdaraning kalayo sa kinaban. Asin maut ko na naglalaad na iyan. Igo akong bunyag na akoon. Asin napupurisaw ako sa god na dai iyan mautob. Sa paguna nindo, nagdigdi ako sa pagdaraning katuninungan sa kinaban. Sinasabihan ko kamo, bakong katuninungan, kundi pagkabaranga. Ulit tapoon gunyan, ang pamilyang may 5 kaayon, mababanga. Ang tulo laban sa duwa, ang duwa laban sa tulo. Ang ama laban sa aking ang lalaki, ang aking lalaki, tumang sa iyang ama. Ang ina laban sa aking inyang babae, ang aking babae, tumang sa iyang ina. Ang panugangan na babae laban sa manugang niyang babae. Ang manugang na babae tumang sa panugangan niyang babae. Maray na bareta kan kagurangnan. Good evening po. Nadangugtang ebanghelyo, sinman iba pang mabasaon, nagpapayag kan dakulaon at challenge sa tuya, nagsusunod kay Yesu Kristo. Ninulita an saro bagang pigahagad ta sa pagsunod kay Yesu Kristo, iyon na mapanatag ang buhay ta, mapakaray, magkaigwang peace of mind, asin iba pang mga karahayan. Alagad sinasabi ko yan ni Jesus na bakod ang katuninungan, kundi pagkabaranga o violensya, dikit na day pagkairintindihan sa iyang bigasabi na simbolo so naglalaad na kalayo. Ano po ang interpretasyon kay ni, no? Tanganing mahilingtaan kaulugan. Sa inotabasahon sa libro ni Propeta Jeremias, igwanin ginibong sala sa mga prinsipe sa pagtapo kay Jeremias duman sa bubon, no? O sarong pit na igwanin laboy, malangani na lubog si Jeremias, si binayaan, alagad na ligtas manggirari ta nakimaherak so sarong tao sa Ibimelek na midbidgaro ito ni Jeremias ta kung dahil nga sa mga kakanon, mga agadan siya. Sa ikalawang kabasahon, sinasabi na ang pagkasunod na kay Kristo, pag uyon ta sa iyang katugduan. Itong mga day-uyon, kay po ng itapok, kay po ng haleon, tanganing mas makaulugan, maninigo sa pagsunod sa iya. Hindi po makaikwa kita ng reconciliation, no? Sa tuyang pag-interpret kay ding mga sinasabi ni Jesus. Sa itong mga Kristiyano, nakakaigwanin sarong epekto sa sarong tao. Di po nagkaigwanin garo paghapot na kung ang kinaban, ang tinuturo, iba man sa tinuturo kan Ebanghelyo. Kaya, pag kita ba nagdakulan, nakita sa kitabunyagan, we find out na may mga paggatugma itong tinuturo kan simbahan, tinuturo kan kinaban. Anong sabi kang kinaban? Magikang number 1. Dahil ka magpadaog. Dapat, naong ka sa pinakaitaas. Dahil kapag batay-batayan o pag api-apihon. Ano ba yung sabi ni Jesus? Be humble.
di pag hindi niya itong nagtutuya-tuya sa imo, do not take revenge, ipangadya ang nag-aapi sa imo, etc. etc. So gabos na signs nin humility o pakumbaba. Sabi kang kinaban, magtipon ka kadakol na material na bagay. Di ka dapat magpadaog na pag-abot kang oras, di ka nang kakaunon. Tapos kigwa ka na, magtipon ka pa. Gather and gather and gather. No? Sa kod na daing kapinunduhan. Anong sabi ni Jesus? Ang akin tao, daing nga nin harong. Ninulitas sa iyang pagkadai, nyaon ng sa iyang ama. Kaya, kontrang maray, no? And, saro pa, ang sabi ang kinaban, magtiwala ka sa diri mo. Be individual. Dahil ka magtiwala sa iba. You should be independent. No? Maski sa Diyos, dahil ka magsarig. No? Taday man na matabang sa imo, kundi ka sa diri mo. So, this is the mindset na bigasabi, once na yaong kita sa kinaban, alagad si Jesus iba bigasabi, magsari ka sa Diyos, magpakasadit ka, dahil ka magtipon ng kadakol na bagay. So, inipas na po, individually, sa personal tang buhay, nahihiling taan, contradiction, o dahil pagkatugma, kang kinaban at saka ang kagurangnan. Kaya, nagkakaigwan ng kalayo, nagkakaigwan ng challenge, nagkakaigwan ng tensyon sa buhay ta, na mahapot ka, siseng sunodon ko si Jesus, o so kinauban, o sa diri ko. Doon pa sarangani sa bahay, kung religious ang sa imong magurang, ikuananin, di pagibo ini, gibuha ini, di pagibo ini, bawal ini pwede. So, nalilito na yung bata kung ano ang tunay na gagawin, no? As in, pag-abot kang oras, pag travel naman so aki, nakatapos naman ng edukasyon, there are new things na tutuhan, as in, ang iba din nagkukontra sa iyang pagtubod. Sasabihin kang ina, di pwede. Di pwede kitang magkontra. Bilang sarong pamilya, dapat pare-pareho ang pagtubod ta. Pero siyempre, sabi nga ni, kung minsan, in the name of love, ang aagumon kang aki, ibang reliyon. So, diyan na po nagupuon. So, iwal-iwal. Yan ang sinasabi ni Jesus. Maabot ang panahon na ang ina, lalabanan kang aki. O ama, lalabanan kang sa iyang aking lalaki. Ano pong bukbot sabihin digdi? Kung talaga nagtutubol kita kay Jesus, nagpabunyag kita sa Kristiyano, Katolikong pagtubod, dahil dapat na mag-urog o dahil dapat na iba pang makalampas duman, kundi siya mismo ang priority. No? Kaya baga sabing, seek ye first the kingdom and the rest will follow. Kaya lang pigigibo kang nasa kinaban, seek first your ambition, and Jesus will follow. So nauhuli so Diyos na kung baga siya ang pigalian kang buhay niya, as in padudumanan niya. So nakulaon talaga po ang difference na so sa imong pinagalian, as in padudumanan, in between, ikaw man sa na nagde-decide, no, sa buhay mo.
So, ngunyan na pigasabing nag-prepare kita kan 75th year kat sa tuyang pagka-diocese kang Legazpi next year. Ang kapotan baga, sa paglakbay mong iyan, pasiring sa kabanalan na iwinalat ni Jesus sa pagigitang miyembro kang simbahang Katoliko, ano daw ang mga nagibo ko tanganing itong mga day nagtutugma na beliefs, principles, as in iba pang mga bagay-bagay, nag-e-effort daw ako tanganing magkaigo akong katuninungan. Maski nga ni bako yan tunay na katuninungan, any moment pwede na mawara. But do I have the kalayo? Do I have the courage na kahit na susakuyang ambisyon, susakuyang individual na hinahanap, pinamawot, naliligis kay itong ebanghelyo, natatamaan. Anong pigdidepend ko? Sa ambisyon ko o sa ebanghelyo? Sa trabaho ko o sa ebanghelyo? Ikaw bagang kasabihan, practical na ngayon yan na panahon. Tapos mo sabihin kang practical. Dahil manatutubodan, so tradisyon, so sa imong pagtubod, pagbibili mo na, itatapok mo na, o pareho mong sinisave. Depende po yan kung anong pakaindidikta kang practical. But in many cases, so mga nag-uulang sa imo, nagiging balakid, o kaya hadlang sa pagtupad mo sa ambisyon mo, sa diri mong pangaturugan, hinahali mo po. Dahil mo inahayaan na mag-ulang ito sa imo. Saro yan sa mga meaning kang practicality, no? Tapos siyempre, practical sa buhay, no? Mantang nabubuhay ka, so makakatabang sa imo, ito sa mga practical. Whereas, the things about religion na medyo nakakaulang, ano pa nga yan, sinauna pa nga yan, ang mga pagtubod, ito na po, so nililimutan ta, iniiwan ta na, tanganing makapush on o makapush through kita. Mga tugang sa pag nilay-dilay natin ang ganitong sitwasyon, no? In any decision, siguro, perming niyaon dyan, ining ibanghelyong ini, parang katabi natin si Jesus. On the other hand, susatuya man na gustong gibuhon sa buhay. Di ko nga pagod dyan na mga politiko, bago manggarong sekreto, no? So, mga mason na pigasabi, they keep on entering the church, receive communion, pero bawal sa simbahan. Tayong bigatubodan nito, iba man na doktrina o iba man ang mga prinsipyo. Pero dahil daw practical, kay po daw na i-balance daw sa duwa. How can something good and something evil go together? Yung baga yan minsan, day maintindihan kang magurang sa indang aki. Alam mo nang yang sala, piga para piritan mo pa ngaya. Paano ka ngaya maging maray? Kung itong pigigibo mo sala, tapos sabihin mong tama. Kaya naman pang din naintindihan kang magurang. Sometimes, itong pinagtatanggol natin ng mga sinasabi ni Jesus happens only in the mouth, salita lang. Pero pag abot na sa dapat na gibuhon mo, dependeran mo, dahil na po kita duman. For example, election. Sabi, bawal ang nagbibili ng boto. Bakit ginagawa natin? Marami sa atin. Sayang naman daw ang pera. O di ba, pag ginawa natin yon, isang masamang gawain yon. And yet we believe that Jesus is good.
Bawal yung nangloloko, bawal yung, yung nagtutulong duman sa kasamaan. Otherwise, we are participating in something bad, no? So, nakulon pong mga instances na gano'n. Yung iba naman maraso na maintain ang mga yan ni Lord. Kasi siyempre ngaya, kailangan mong mabuhay. Yung nga ni, kay puntang mabuhay. Pero, sa iba ni Lord, simpleng pamumuhay. Ang kasimplihan, di kay riba sa pagkurakot, di kay riba sa pag-ibog isala. Ta simple nga ni, ibig sabihin, di ka masyadong hinahanap sa buhay mo. Kaya kadakol minsan na ginigibot ang salata, dakulonon kitang gustong mangyari sa buhay ta. Pero ang tanong, iyan bang kagustuhan ng kagurangnan? Na siya nga ni, di nagpayaman, siya nga ni, di kapangyarihan, di nga ni siya nagmaawat kung ano-ano pa. So this is the great challenge for all of us. Sarong question na we should always ask, especially pag may mga duda kita, kung ang pinapagibo sa to, inahagad sa to, nakaka-destroy kan paniniwala ta sa satuyang pagtubod. Baka man pwede na basta napapakinabangan, tagod yun. Paano kung sige na sa nang pila sa ayuda, hindi na palang kita nagtatrabaho. Paano kung eleksyon na lang, duman na lang kita kumikita, tayo yung mga taong politiko. Sometimes, nakakasawa na, no? Mga ganong nagwang bagay na sige yan, tarong kang simbahan, dahil mga yan nangyayari, no? Well, baka umuwi ang problema, garo kang padi. Problema yan kang pinataraman mo. At least, pigo pa remind na may Diyos na ikaw ang nakakahiling kang pigibuta na forever dahil man kita makakahide o makakatago if we believe that God is with us. May mata siya, nakakatagos kang puso ta, kung sa tong konsyensya, asin iba pa. Pero dahil man po nagtatakot ng Diyos, dahil man nagtatakot ng simbahan, dahil man kita tatakot, kundi na sa freedom ta, na itinaw kang gagurang ng gamiton tayo. Tayo yan po ang mantra sa tunay na katahimikan, sa katunay na katuninungan. Pati pidaw na tuwan, di katuninungan na binibigay ni Jesus, siyempre, hanapon tayo yan sa katuninungan na tinatawag ang kinaban. Na pag dahil na danggera, katuninungan na yan. Paano nga dahil ang gera, kung dahil man na kinakaon, katuninungan ba yan? Dahil ang gera, dahil ka man nakatapos pag-adal mo, katuninungan ba yan? So yan po ang mga dapat hilingunta na pangangaipo ng tao na dahil man siya masyadong pubring-pubri na dahil na nakalakaw, dahil na nakakakan, kundi, so, pagiging disente na yung pangarap ng Diyos sa lambang saro na dahil pigagamit kang iba, kundi may sadiring desisyon na may midbidan ng Diyos, nakaka-decide sa sadiri niyang paagi. Because that is what God wants us to be. Bilang mga taong namutan, kakagurangnan, asin, linigtas ni Jesus sa krus. Nasa satuya po na yan, kung ang gabos na tinutukoy ni Jesus, isa sa buhay ta, isa sa puso ta, tanganing kitaman, susuga sa iyang pangarap, ma-absorb ta, ma-imbibe ta, yan ang pigsasabi ni Jesus. Tanganing ang tataramo na Kristiyano, dara-darata. Christian, nag-ending ang Christian, Christ, ang tataramo na Christian, Christ, sa ikog niya, I-A-N. Sabi pag inali mo na sa Christ, ang ba't sabihin kang I-A-N, I am nothing. Without Christ, I am nothing.
Kaya, dito pwedeng pagalion si Jesus kung gusto tang mahiling ang katuninungan, ang katanosan, ang katotoohan. Diyan po karo ang magkakapatid na mga values na pigko-promote kang Christian. Aram ta dipisil, pero sabi baga, kung may pagkamot, kung may trust sa mahal na Diyos, ang gabos po nagigimo. Kita na mga nagsusunod kay Kristo, sa paagi ni San Judas Tadeo, sa mga santo, lugod, mailing ta po ang liwanag kan katuninungan na dara ni Jesus. Bendisyon ang kita. Nagtindog na sa pagpayagan pagtubod. Tutubod ako sa Diyos. Amang makakamhan, Kagibo kan Langit langit sin kandagan. kan gabos na nahihiling, asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dai na lang sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaiwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Nagilig siya hali sa kalangitan, asina nila manuli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asina ni tao. Ipinako sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to o kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtao ning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ning mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, umabot man sa buhay ang mga pagbalo asin kaurasaan, nagasarig kita nan sa tuyang langit no na Ama, dahil nagkukulang sa iyang tabang sa mga maimbod sa iya sa pagtubod. Sibag sa labang kagadaan, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa mga simbahan na tinutugis asin pinapasakitan huli sa pagtubod, maging makusog asin magdanay na pusog sa pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga magurang dai magluya sa pag-utob, kan sa indang katungdan, natukdoan ang sa indang kaakian sa dalanin pagtubod, asin sa kristyanong pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga hovenes maging makusog sa pagsayuma kan mga naglalakop na kaisipan, asin pamuhay-buhay na tumang sa satuyang pagtubod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nag-aataman sa mga naghehelang, maging matinio sa saindang pagmangno, asin pagmakulog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ugma sa paman, sa kahadean kan Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, sinubol mo sa imong aki sa pagtabang sa muyang mga kahorasaan. Ranga kami sa mga pagsakit, asindanay kaming pakusuga sa pag-utob kan sa imong tataramon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
namimibi ka mga tugang tanganining sakoan sa indong atang maako man lugod kan Dios samang makakaman. Ako un manlugod kun kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya ato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnanan sa mga atang nahuli kayan naahaman ng mga mamuraway nariribayan. Tanganin kami nagdodolot kan mga itinao mo, magkanib kung sa imo man sana mag-ako, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa kakaligtas. Nadani si minsan sa iya, nagpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan, na daing kasagoran, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao, sa pagtios pinaraan niyan sa mga kasalan, sa pagkabuhay liwat, hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, sa pagsakat niya sa Ama, binuksan niya ang mga pinto ng kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na mga angheles sin santos, nag-awit kami sa imo, kan himno, nin kaumawan, daing tapos nagsasabi. Kagurang dani ka nagadan banal, boraba rin kabos ng kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon ng sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, o kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rogaring nabuot, nagpaawaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa mga disipulos na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawa, na idodolot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi sa pagkuhanya maning kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawat kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Pagkagadan mo kakurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa na ikaw
kami nagururumdum sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, dudulot sa iyong magagurangnan, kaya tinapay ni buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanigo mo, magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ngayon mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel, singang gabos na klero. Siring man garumduma sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Turog na itong ginigirumdom, pinapamibi sa misang ini, asin man ang gabos na gadan. Dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Taganing kaiban sa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, sa gabos na santo, sa kaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay niya daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katunidungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
So Kristo kagurangnan, kaya nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Haray pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigua na siya mapatuninong, asin makaburunyog, sosog sa imong kabutan, kanabubuhay nagahadi sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan sin pagkamot kang kagurang nandanay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan kamo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Mga tugaw yung sa kagurang Yesu Kristo, nagtataong yung kin-challenge sa lambang saro na magdanay sa sayang pagkamuot despite the evil around us. Yang kordero kan Diyos, tagpapara kan makasalan ng kinaban, baladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana atin ang sakong kalag, mauumay. Pangatamanong kita kangawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Nasabutan ng namatayan. Ikaw palang kagurangan, ang makakahipno. Ikaw palang kagurangan, ang makakapalo. Ang panuhay
Maluhod po para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kad banal na spirito sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kad banal na paglaom sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinakban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Uli kini mga sakramento kagurangnan, kami nakisumaro kay Kristo, mapakumapang nangangayo-ngayo kan sa imong pagkaherak, tanganing kaming nakagid sa saya digdi sa kinaban, magkani kong makisumaro sa iya sa langit, siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niyato sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 47,891 pesos asin 40 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,404 pesos asin 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 9,718 pesos asin 40 centavos. Sa mga maot po magbakal ng souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ang mga items sa opisina. Siring man, digdi po sa satuyang parokya, mapuon na po ang misa nobenaryo para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Salvacion sa Agosto 22. Sagkod po ini sa Agosto 30 sa oras na 6:30 sa pagkaaga. Asin sa masunod na Domingo, Agosto 24, iyo po ang ika-4 na Domingo nin bulan asin tada Sunday kung saan dadarahon ta po ang sa tung tada canister as in, i-offer po ini sa offertory. Maot bimam po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Tulong Anonymous na tig 1,000 pesos. Tulong Anonymous na tig 500 pesos. Sarong Anonymous na nagdonar din 400 pesos. As in, Sarong Anonymous na nagtauman din 300 pesos. Donation through GCash, 2,140 pesos. Ray Gianan, 2,000 pesos. CB, 1,000 pesos. Bilog, 550 pesos. Diyos mabalos po. Pinugda po kita sa oring pamibi, oring bendisyon. Kagurangnan, mapas sa Indo. Hindi kan mga pamibi, sanudas today, yung patron kan Saint Jude. Kabo bendisyon na, nampun kan Diyos na makakaman, kaibahan sa inyong mga mahal sa buhay. Ang ngaran ka nama, Aki, Asin, Espiritu Santo. Amen. Tinulutan ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.